Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, аефираҿ иҟоуп адырраҭара хшыҩҵарыла. Абраҟа ҳрылацәажәоит ҳмилаҭ еиқәхарц азыҳәаны иззааҭгылатәу, шьаҭас ишьҭыхтәу, ҳаԥсуара, ҳахшыҩлаҵара, ҳдырра зҳәаз еиԥш абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа. Иахьа ҳастудиа дсасны даҭоуп аԥсуа милаҭтә ҟазара амаҵ азызухьоу, иахьагьы иазааԥсуа жәлар рсахьаҭыхҩы, аскульптор Амиран Адлеиба. Бзиала шәаабеит. Бзиара збаша, бзиара шәымаз. Аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҟны шьаҭа ӷәӷәаны иҟаларц азыҳәаны, ҳаԥсуара, ҳахшыҩлаҵара, ажәлар ҳаҩныҵҟа, иара убас аҳәынҭқарра аинститутқәа рыҟны ахархәара зҭатәу арбану, ҳахшыҩзышьҭра зҭатәу арбану? Ауасхыр аныӷәӷәо, имариоуп иаҳа. Ауасхыр ӷәӷәоуп аԥсуа ҳәынҭқарра абжьаратәи ашәышықәсқәа инадыркны, иахьа уажәраанӡа аԥсҭазааратә ԥышәа ду, ацәқәырԥа дуқәа иргәылсуа иаауа аԥсуа ҳәынҭқарра, ҳаԥсуара, иуҳәар ауеит, ҳазшаз Анцәа ду дахылаԥшуеит, илаԥшаҿы иҟоуп ҳәа. Аҭоурых ӷәӷәоуп, шәнызқьҩык иҟоу аԥсуа жәлар рхы злеиқәдырхаз уи иџьашьахәуп. Аха аԥсҭазаарала уахәаԥшуазар, фырхаҵарыла абас иахьа уажәраанӡа иаауа ажәлар ирылшаз, рхы нақәҵо, рыԥсы нақәҵо, иреиӷьу рҵеицәа рхы зқәырҵо, уи ԥсҭазааратә ҵабыргуп. Уи мифым, уи ҵабыргуп, иаадыруа, аргама иаҳдыруа ҭоурыхуп. Ианакәызаалакгьы ажәлар ирылиаауан амҩа иқәызҵоз, ахадара рзызуаз, аиаша мҩа иқәызҵоз аҵеицәа рхылҵуан, рылиаауан. Убри, хымԥада, иабзоуроу рацәоуп, адунеи алакыҵаҿ игылан ианакәызаалакгьы аԥсуа жәлар рҵеицәа дуқәа, алидерцәа, ахаризм змаз Леон Аҩбатәи иааиркны, иахьа уажәраанӡа абас абри аҩыза аҭоурых ӷәӷәа, ауасхыр ӷәӷәа иқәгылан иаауеит, ари нахысгьы напыцарак аиуам ҳәа убас сгәы иаанагоит сара аԥсуа ҳәынҭқарра. Иахьа уажәраанӡа ҳаазгаз арбану? Амилаҭ қәԥара, амилаҭ хәыцра, атәра аҵамгылара, ажәлар рыхдырра ҳарак, ргәаӷь, ренергиа, абри ҿыцәаарак амаӡамкәа ишаац иаауеит уҳәар ауеит. Ҳәарада, уи нас иҟан аҳәынҭқарра анкаҳауаз, аҽеиҵыхха, абӷеиҵыхра уадаҩны, шәышықәсала нас аҭоурых аҟны абас ианкацәоз, аха убысҟангьы аҩныҵҟала ақәԥара цон, аҩныҵҟала ахьамҵра, ахдырра мырӡра ныҟәыргон. Иаҳҳәап, иара 19-тәи ашәышықәсагьы ирцәымӡӡеит, уа Дырмит Гәлиа дрылиааит ажәлар уи анаҩсангьы. Абас еиԥш ацәашьы амца зны иҿыцәаауеит, аха акәицқәа еиқәхоит, нас акәиц убри змырӡуа иҿазҳәо, иаҭәҳәо гылоит хымԥада. Абас ала иаауеит ҳхәышҭаара мыцәаӡакәа. Иага еихәладырцәарц иақәыркхьазаргьы, зегь акоуп, разҟык ҳаман ҳаауеит, ари нахысгьы убри ҿыцәаара ақәлаӡом ҳәа убыс схәыцуеит сара сгәҭаахьала. Иахьа аҿыц аамҭа ҳҭагылоуп, ицәырҵит атермин ҿыц аглобализациа ҳәа ҳазшьҭоу, нас уи иахьа ицәырымҵит, аха аҵакы, жәдыруеит, еилаҳкаауеит. Адунеи аҟны ицәырҵуа аҿыцрақәа, ҳара ҳшәага-загақәа ирықәымшәо, ҿыцу аформақәа, ауаҩԥсы ихдырра, анырра азҭо, идунеихәаԥшышьа анырра азҭо, адунеи иқәу ауаа зегь реиҟаратәра аҭахушәа, абас еиԥш иаҳбоит. Убри аамҭа азыҳәаны ҳарҭ ҩнапык рыла иаҳгар акәуи? Ҳара ҳазламаҷу ала, абраҟа ишәҳәеит, 100 000-ҩык аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаманы иахьа абри аамҭаҿ ҳааины ҳаҟоуп. Ҳара иаҳа ахшыҩзышьҭра заҳҭаша абриоуп ҳара ҳаиқәзырхо, аиқәырхарадагьы абриоуп ҳара ҳзырҿио, ԥхьаҟа ҳазго ҳаԥсуа ҳәынҭқарра наунагӡа иҟазарц азыҳәан ҳәа ҳазызхәыцша арбану? Убри глобализациа ҳәа узҿу далацәажәахьан Алықьса Гогәуа, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы ду. Убри даара ибзианы иҳәахьан, уи иимҳәац иарбану, бзиарас иоуа зегьы иҳәахьеит, уи иҩымҭақәа рҟны иуԥшаауеит. Абри глобализациа шәарҭара иамоу ҳалагылан ҳхы аиқәҳархарц ҳалшоит, иҳәеит. Иамами иара алшара убжьадунеи иаҳартә иҟауҵар улшо. Убри аформа иамоу, атехнологиа иамоу ухы иархәан уара утәы цәыругар ауеит адура иумоу, аӷәӷәара иумоу, убри илаганы, убри, ишԥасҳәари, изакәу дырны, еилкааны, иаарҳәны ухы иаурхәар ауеит, угәҭыха алоуҳәар ауеит, ухаҿра ӡыругар ауеит, ицәыругар ауеит, адунеи аҿ ухы ӡыругар, уалацәырҵыр алшо. Убри иазхәыцуеит, хымԥада, ҳаԥсуа интеллигенциа, ҳауаажәлар ихәыцуа зегьы ахеиқәырхара, абри инстинкт самосохранения ҳәа изҿу ахеиқәырхашьа, адоуҳа аиқәырхашьа алакыҵахь ицәырҵтәуп. Адунеи ажәлар ҳрылагылазароуп. Ус ҟарымҵеи, иаҳҳәап, иара Лакоби Ешбеи рхааны адунеи аҿы иҿыцыз аҳәынҭқарра, асоциалисттә ҳәынҭқарра ацәырҵраҿы агәҭа игылеит. Иаҳҳәап, иара аԥсуа литература, доуҳатә культура атәы ҳҳәозар, Дырмит дцәырҵит, Баграт дцәырҵит, ицәырҵит. Уи ашьҭахьгьы, иаҳҳәап, Алықьса Гогәуа еиԥш иҟаз цәырҵит, Фазиль еиԥш иҟаз цәырҵит, Владислав еиԥш иҟаз аҳәынҭқар ҿыц цәырҵит 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ҳәа. Ус, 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 ажәакала, ицәырнагоит убыс ауаа, ҳазлымырӡша, уимоу, еихазҳаша ҳкультура, ԥхьаҟа изгаша ҳҳәынҭқарра ишьҭызхша ауаатәыҩса дуқәа гылоуп. Уи ҳара иҳақәуп аԥсуаа, уи даҽа зҵаароуп изҳақәу, убарҭ рҩызцәа ауаа дуқәа хыԥхьаӡара иага имаҷзаргьы, ауаа зыхьӡи абаҩхатәра ду змоу ауаа зҳалиаауа, ҳмыӡырц азыҳәа. Уи даҽа дыргоуп, уи даҽа ҟазшьоуп, уи уажә сара сзалацәажәаӡом. Ажәакала, абас насыԥ змоу жәлароуп ҳауаажәлар, ианаамҭоу ирылиаауеит аҵеицәа, ишьҭызхша, ԥхьаҟа изгаша. Ахеиқәырхара анаҳҳәа, аԥсуаа ҳабжьара, аиқәгәыӷра ыҟамкәа ахеиқәырхара зыҟалома? Ну, ахеиқәырхара, аконкуренциа азҵаара акалашәақәа иоуп, уи иара аҩнгьы аҭаацәа рҿгьы, зегь лабакны ихшьылан, зегьы, аха рыхьӡ-рыхьымӡӷ акоуп. Рыхьӡ-рыхьымӡӷ акоуп, аха убраҟагьы хәыҷык, ишԥауасҳәари, шьыцра хәыҷык цәырҵыргьы ҟалоит. Аишьцәа рыбжьара уаӷеимшхар, уи бзиаӡам иара, аха ауаҩытәыҩса идиалектика, ауаҩытәыҩса иԥсихика ус иҟоуп иара, шьыцра хәыҷык џьара иаҵаҵәахуп, џьара иҵәахуп убри, аԥсы ҭаршәуп џьара. Уи зыҟои ҳәа уажәшьҭа, ус ауаҩытәыҩса иԥсабараҿы иҟоуп. Уи иааитәуп, уи хдыррала, уаҩрала, ааӡарала, аамысҭашәарала, аԥсуа ааӡарала, убырҭқәа ихәыҽтәуп, абзиа ӡыргатәуп уи, аетика, амораль, ааӡара, аҵас, ақьабз, уи урҭқәа зегьы еицхыраауеит, ҳәарада. Амни анегатив, амни ашҳам хәыҷык џьара иҟазар, убри гәаҭатәуп, ишәатәуп, изатәуп, убри аԥсгарҭак наҟ иқәгатәуп. Уи даараӡа имариам зҵаароуп, хымԥада. Аидгылара, аилибакаара зеиԥш зҵаарақәа рҿы, амилаҭ зҵаараҿы, аҳәынҭқарра зҵаараҿ, хымԥада, аидгылара ахшыҩ еилаҵарада ԥсыхәа амаӡам. Уи ирымоуп ҳаԥсуа жәлар. Уи дмырӡӡеит. Анцәа иумҳәан, ацәгьараҿы еидгылоит, зда ԥсыхәа амам аус аҿы аԥсуа жәлар абри 30 шықәсагьы иаҳнарбоит, ахықәаҿ ианааилак еидгылоит ажәлар, иҟәыӷоуп убри аҟара. Изныкымкәа ҩынтәымкәа. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳазхаану усуп. Уи иҳанаҳәо рацәоуп, уи ҳзықәгәыӷша, уи пату зқәҵатәу, ҳаҭыр зықәҵатәу, абас ишьҭаҳхша усуп, мҩоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳзыҿцәажәахьоу аӡәык-ҩыџьак инареиҳангьы ирҳәахьеит, иахьа убри аҩыза шанс, абас ажәа ахархәара аҭаны ирҳәоит, ашанс ҳамоуп ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аиҭаҿиара, амҩа анылара, ԥхьаҟа ацара, нас иҳагу, иҳабзоу, хдыррала, економикала, доуҳатә культурала, аԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы рҿы аҽырӷәӷәара ашанс ҳамоуп ҳәа, убри шәара иахышәҳәаауеи? Уи ус иҟамлар адагьы ԥсыхәа амаӡам, иџьоушьо иаҟаӡам, избанзар зегьы ицәажәо, зегьы амилаҭ хьаа рымоуп, ҳаиӷьханда, ҳаӷәӷәаханда ҳәа, абри ами ҳазлацәажәо зегь иаҳҳәо. Ус акәзар, ҳамбициақәа роума иаҳԥырхаго? Ҳзеидымгыларан ҳаззыҟоу, иараби, ҳзеидымгылари, иԥаҳшәахьеит, ҳаидымгылар ада ԥсыхәа шамам, ианыцәгьахо аамҭазы ҳәа. Ҭынч ҳаныҟоу, ҳзымеицәажәари, пату еиқәҵаны, ҳаҭыр еиқәҵаны, дос иҳалшо дырны, иҳалымшогь дырны. Иахьҳалымшо, убри изылшо дыҟазар, уи дыгәцарактәуп, пату иқәҵатәуп, ҳаԥхьа дҳаргылароуп. Абас ала ҳара ҳАԥсынра иахьатәи ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, иҳамоу иреиӷьу зегь рыхшыҩ еиларҵароуп, ус иҟан ианакәызаалакгьы. Ус иҟамлар адагьы ԥсыхәа амаӡам. Даҽакала сара исзеилкааӡом. Уажә ԥсуаҵасла ҳазнеиуазар, ԥсыуарала ҳазнеиуазар, нас аҟыҟ-ҿыҟ ахьыҟоу аус аҭыԥ ақәҵашьа иақәшәон, иахьа уажәраанӡагьы атрагедиа дуӡӡак ҟамлаӡакәагьы ҳаазгаз абри ахшыҩҵар акәхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы нас ари апроцессқәа, еиуеиԥшым апроцессқәа цоит, хадаратәла иаҳҳәозар, аполитикатә процессқәа иаҳбоит, иаҳдыруеит, ҳашьҭахьҟа иҟаз, ҳаԥхьаҟа иҟалараны иҟоугьы цәаныррак ҳамамкәа иҟаӡам. Убри алаԥш ҳәаа аҟны аҟыҟ-ҿыҟ аус аҭыԥ ақәҵараҿы еиҳарак иӷәӷәаны ихәмарырц зылшода? Ҳәарада, аҳәынҭқар иоуп ахада. Ахада ихәыцшьа иахәаԥшуеит, игәыблышьа иахәаԥшуеит. Дыжәлартәума, дабанӡажәлартәу, дабанӡажәлартәым, ажәлар наԥшҩуп, ажәлар харантә иԥшуеит, ирбарҭоу рацәоуп. Зегь гәарҭо, аҵыс ашьапы ахьыԥҵәоу рдыруеит. Аҳәынҭқар абри дышыжәлартәу анырбалак, нас даргьы рҽаадыртуеит иаҳа. Дара ртәы шиакәу, ажәлар дшырҵеиу рдырыр рҭахуп. Дара ргәынқьбжьы, дара рыбжьы иаҳауама, иабанӡа иаҳауа, ишԥаиаҳауеи? Абри ацҳа анрыбжьалалак, агармониа ҟалоит, иаҳа аилибакаара ҟалоит, ашьҭибахра ҟалоит. Ус акәымкәа, ажәлар рыбжьы имаҳауа далагар, ажәлар гәынқьуа иалагоит. Апоет имҳәеи, ажәлар луанытә иқәыԥсычҳар, амшын аҭреҭ нагоит имҳәеи Баграт дуӡӡа. Убри аԥсуа жәлар ҟазшьак рымоуп, леишәак рымоуп, доуҳак рымоуп, гәыблрак рымоуп, ренергиа акала иҟоуп. Ианакәызаалак ирацәажәо ауаҩы дырҭахуп. Убри аганахьала, сахьахәаԥшуа саргьы егьырҭ ирҳәогь саҳауеит, дыжәлартәуп, иаҳҳәо иаҳауеит, даҳхаҵгылоит ҳәа ахьырҳәо, убри агәҭынчра ҳанаҭоит ҳаргьы зегьы, ҳазегьы ҳагьақәгәыӷуеит. Сгәы иаанагоит убри аԥсуара иныҟәиго агәыблра, ажәлар рыбзиабара иныҟәиго акәша-мыкәша амч ҟарҵап ажәлар ҳәагьы убыс абри аҩыза аҭагылазаашьа збоит. Убри ҳанаҭоит алшара, адунеи абри аҭагәҭасра ицо аҟны аҭышәынтәалара, аҩныҵҟала ахагәрагара. Ҳара ҳхагәра ҳгар, ҳамч-ҳалша адунеи аԥшатлакәгьы ҳавсны ицо. Убри аенергиа ҟарҵон ажәлар ианакәызаалакгьы. Убри ауп изиааизгьы, уажәтәи ҳаибашьраангьы, ианакәызаалакгьы аҽеидкылара, амч аҟаҵара, ухы уақәгәыӷуа уанаҟалалак, Анцәагьы уиҭоит алшара, адунеигьы уазхарҵоит, амшынгьы уӡхыҵуеит, уалашәаргьы уаӷа имшхара. Абраҟа, абылрагьы уалҵуеит. Хадаратәла иалскаарц исҭаху, ахагәрагара даараӡа ҵакы ӷәӷәа амоуп. Нас ауаҩԥсы иара ихы, дарбан уаҩызаалак ихы агәра игоит, ҽаӡәы игәра аасҭа, ус иҟоуп ауаҩԥсы ифилософиа, ауаҩԥсы иԥсихологиа. Аха милаҭтә зҵаарала ҳанахәаԥшуа, амилаҭ рхагәра анырго, ҳәара аҭахума, аиқәхара, аҿиара иадуҳәалар ҟалоит, жәаҳәарада, абри иалкааны сазааҭгылар сҭахуп, избанзар, иҳахәаԥшуагьы, иаҳзыӡырҩуагьы рхы иазнархәыцит ҳәа сгәы иаанагоит абри ишәҳәаз ахшыҩҵак. Амилаҭ рыҩныҵҟа иахьа уажәраанӡагьы, нас, иҳамҳәои, ҳаԥсуара ҳҳәоит, нас, ажәакала иаҳҳәоит, аха уаҟагьы еилыршәшәатәу зҵаарақәа маҷымкәа иҟоуп. Ҳара ҳмилаҭ, ҳажәлар рыҩныҵҟа агәынамӡаратә усқәа ицәырҵуа, аҟыҟ-ҿыҟ ицәырҵуа, еиуеиԥшым азҵаарақәа рҿы ҳарҭ ҳазнеиуеит, ҳазааҭгылоит, ҳаԥсуараҿы ишԥаҟоу, ҳазыхынҳәуеит. Абри аԥсуароума, абри ԥсуаҵасума, ҳәа шәага-загак ҳамоуп. Убри алаԥшҳәаала, убри алыхәҭа икылҳхуеит еснагь аханагӡараҿы, дасы, нас, уи аус аҿы ҳаннеилакгьы, нас, ҳахьӡи ҳахьымӡӷи рылоуп, адәы ҳзықәу аҟынтәи иаҳкапанроуп. Иаҳҳәап, еилыргатәу уск аныҟалалакгьы, аҳәынҭқарра иадыжьлан мацара акәымкәан, убри аус аҭыԥ ақәҵара зылшода, шәара шәгәаанагарала? Еицуп ажәлари аҳәынҭқарреи. Хазы иузыргылаӡом, иузеилыхӡом. Ажәлар, ҳара аҳәынҭқаррада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳара ҳаиқәзырхо аҳәынҭқарроуп аԥсуаа. Уи ҳшьа иалазаргьы ҟалоит иара, жәытә аахыс. Аҳәынҭқарра ҳамамзар, милаҭк раҳасабала ҳаҟалара иҵабыргхаӡом. Ҳаӡәыкны ҳаҟазароуп, ҳҳәынҭқарреи ажәлари еилаҵәан. Ада ԥсыхәа ыҟаӡам, са усазҵаауазар. Ҳара ҳаҟара аӡәы изҭаху дыҟамзар ҟалап аҳәынҭқарра аҟаҵара абыржәы. Убри аҩыза агәаҳәара рымоуп ажәлар. Иацхраауеит, иадгылоуп, имариаӡам. Ауадаҩрақәа иҟоу жәдыруеит, аекономикаҿы, асоциалтә ԥсҭазаараҿы, ақыҭа ишаҳҭаху иҟам, ақыҭақәа иҵегьы иӷәӷәазар ҳҭахуп, уи ауп дызрызхьаԥшуа ҳпрезидент идырны еилкааны, ҳаԥсы ахьҭоу ҳқыҭақәа еинҭәыла, ҳарцәымшәо, ҳбызшәа ҳацәымшәо, ҳмилаҭ ҟазшьа, ҳқьабз, ҳҵас, ақыҭаҿы ҳаныӷәӷәаха, ақалақь аҿы иаауеит амчқәа, аҿыц аамҭа ҟалоит абри аихаҳара. Ашәҭеиԥш игылоит, ақалақь аҟынгьы аҿар рызҳауеит, ашьхақәа рҟынтәи аенергиа аауазароуп. Амшыни агеи абраҟа, абра ҳара ҳӷьацо, ҳаҿио, даара-даара агәцаракра, даара-даара анапы рҭахуп аҿар. Ҳхы-ҳаԥсы зегьы-зегь рықәҳҵароуп. Аӡәы сибанда, сиаҳанда адәахьала, аӡәы сирҽхәанда ҳәа акәымкәа, ҳара иҟаҳамҵар ԥсыхәа шҳамам, абри еилкааны иҳамазароуп, еилкаангьы измоу ауаа рацәаҩуп, иаҿуп. Ателевидениегьы абызшәа иалацәажәоит, аԥсуара иалацәажәоит, аԥсуара ҳәа ҳазҿугьы уигьы еилоуҳәо иаҩызоуп. Уа зқьышықәсала нас ҳаныӷәӷәоз ыҟамзи ҳаныӷәӷәаӡаз, уажәгьы ҳкәадаӡам, аха убри ҳаныӷәӷәоз идырҳаз, шәышықәсала, зқьышықәсала идырҳаз ауп аԥсуара, анцәа ишизхәыцуа, ауаҩы шизхәыцуа, аԥсабара ишазыҟоу, ан ишылзыҟоу, аб ишизыҟоу, ахәыҷы ишизыҟоу, аԥстәы ԥсаатә ишазыҟоу, ашәарах ишазыҟоу, абри зегьы-зегьы ашаҭара, ауаҩы ишаҭара, анцәа ишаҭара, ауаҩы пату иқәҵара, ҳаҭыр иқәҵара, абри акәхап аԥсуара захьӡугьы, убри ҳшьа иалоуп ҳара, убри ауп ҳзахьынҳалоугьы. Нодар Ҷанбагьы убри дааҟәымҵӡакәа изиҳәо, дзыргәаҟуа иара имацара иоума, аха иара исгәаԥхо ицәыригаз абри арҿиара, аԥсуара арҿиара, арҿиара апроцесс, адоуҳатә рҿиара, абри иахьадиҳәало иара иконцепциа, иара иаԥхьаҟа изҳәахьоугьы сара аӡәгьы дсыздырам, аиаша уасҳәап, даара иџьысшьоит. Абри дцангьы даангьы ҳәа угәы иаанагар ауеит, аха иара иԥсы убра иҭоуп, иара агәра игоит, иара иаҳа еилиркаауеит духотворчество ҳәа дызҿу. Иагьиашоуп, иара ҳаԥсуарагьы амч амоуп, анарха амоуп, ҳаргьы ҳацхраароуп. Ҳаибарҽеиуеит, иҳацхраауеит, ҳаргьы ҳацхраауеит, ҳаҭнагоит, ԥхьаҟа ҳагоит, хымԥада. Убри аҳәынҭқар аҟынгьы ҳгәыблышьа, ҳаҟазшьа, адунеи ҳшазхәыцуа, абарҭқәа зегьы-зегь ҳааӡараҿы иҳацхраауеит, хымԥада, сгәы иаанагоит. Ҳахьшәынцәажәоз шәажәа иалаҵаны ишәҳәеит, хшыҩзышьҭрагьы ашәҭеит, асоциалтә еиҟарара. Иахьа аҳәынҭқарратә политикаҿы иаҳбоит ахырхарҭа хадақәа ируакуп. Аибашьра ашьҭахь, нас, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуаз, еиҳарак сара исеиҳабу, ҳара ҳколлектив аҿы аус зуа ирҳәо саҳауеит лассы-лассы, чахык азыҳәан аус зуаз рацәан, шәаргьы уахь шәаҵанакуеит ҳәа рҭахума, рызегьы ирымаз акакәын, социалла еиҟаран, аӡәы ҟәыршь еиҳа еиҳаны ирҳауамызт, аӡәы еиҳа еиҵны ирҳауамызт. Сара уи уажәы сызлацәажәо аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуаз роуп, аха иахьа, нас, абизнес цәырҵуеит, аиҟарамра цәырҵуеит, иаҳбоит, иаҳҳәа, иаҳӡа иҟоуп, иаҳа асоциалтә ҭагылазаашьа ҳараку иҟоуп, ихьысҳау, аха убри аганахьала аҳәынҭқарратә политика хәшьарас иашәҭои шәара иахьатәи аамҭа азыҳәан убри аӡбахә ала? Уи, нас, ҳәарада, алеишәа, аҳәынҭқар алеишәагьы ыҟазароуп, хымԥада. Ақәыџьма қәыџьмоуп, хаҿрак амоуп, ҟазшьак амоуп, уигьы ахьаҭаху ыҟоуп. Зегьы рнапы роуужьыр, рыхдырра уақәгәыӷны, уигь хәыҷык уақәгәыӷуа иаҟам. Еицызароуп аҳәынҭқарра алеишәеи, ауаажәлар рыхдырреи, асоциалтә ԥсҭазаареи, абарҭ абри анкьа аԥсыцәгьара рымамызт ауаа. ирымаз амаҷ рхы аларыгӡон. Рыхьӡ-рыхьымӡ ҳаракын, руаҩра ҳаракын, уаа ԥшӡақәан, абри амал рацәа иашьҭаӡамызт. Убри хәыҷык абри ҳчарақәа рушьа абра иалацәажәон, Кьасоу иҳәон, иҵабыргны, аӡәы убыс дыҟоуп, имоуп акала, қьаф иуеит адунеи, аҵысхш игым. Уи ҳаиҿыԥшны ҳахҵәеит ҳара. Уи ишәага-загала ҳдәықәлар, ҳахҵәеит, нхашьа амаӡам. Ауаҩы иара итәы иҵанакуа иара идыруоуп, аӡәы иҟаиҵо узашьҭои? Уи дхагахаргьы ҟалоит, убри ихагара уашьҭалан уаргьы уҽурхагар бзиаӡам. Убри хәыҷык аҽынкылара, нас аԥҟарақәак ыҟазаргьы бзиан, Баҭалгьы далацәажәон, аиаша азыҳәа. Абри ачарақәа шыруа, аԥсхәра, абзара, абри иахырҟьан амцхә. Ҳазлаҟам ҳалаҟоушәа, насгьы иаанагои, ҵакыс иамои? Амцхә мыцхәуп. Абри мыцхәуп, амцхә ианакәызаалак пату амаӡам, агьама амаӡам. Аҳәаа иҭыҵыз, ацәаҳәа ҟаԥшь иҭыҵыз, убри гьамаӡам. Ахә амаӡам, ахә лаҟәуп убри. Убригьы аҳәынҭқаррагьы ҳацхраан, аҳәынҭқарра алеишәагьы ҳацырхыраан, ажәлар рхдырраҟны инагалазар абри аидеологиа ҳәа ҳазҿу, ахшыҩ ҷыда, ауаҩра, имыцхәым, имыцхәу аҟамҵара, аҳәаа аҭымҵра, ахпату ақәҵара, ауаҩ пату иқәҵара, ауаҩы нас, асас дузнеизар, убри уҽушьроума, иаҳҳәап, иумоу зегь убри иқәуҵароума, уи гьамак амами, леишәак амами, иқәҵатәуоуп, аԥхьа иаагатәуоуп, ашьҭахь инагатәуп, зегь иқәужьроума, иара абри ҳчарақәагьы зегь еилажьны, насгьы хәыҷык арыцҳаибашьарагьы ыҟазар ами, уара иумоуп, царҭа умаӡам, анцәа ԥшӡала уҟаиҵаат, аха ари имаӡам, уи дызусҭада, уи ҳадаҳтәыми, уи ицхраатәӡами, уи изхәыцтәӡами, убыс ҳацәгьеи ҳабзиеи еиҿырцааны, акалашәақәа иҟаҵатәуп, аха ани хәыҷык зымҵәыжәҩақәа аахьоу, иԥырхьоу уашьҭа дузынкылаӡом, уи иуҳәо иаҳаӡом. Уи иаҳартә ишԥаҟауҵо? Урҭ аихҟьеиҵҟьарақәа ахьҳамоу рацәоуп, аӡә ииҳәо аӡә иахьимаҳауагьы рацәоуп, аха урҭ зегь маанак рыҭатәуп. Избанзар, абри аидеиа, акәша-мыкәша, милаҭ идеиа, милаҭ хәыцра, ҳәынҭқарра, ашьаарҵәыра иалҵын иааҳго ҳҳәынҭқарра зда ҳамам, убри акәша-мыкәша аҽеидкылара аҭахуп, ԥсыцқьала аҽеидкылара, доуҳала аҽеидкылара, намысла, уаҩрала аҽеидкылара, амч ҟаҵатәуп, аенергиа ҟаҵатәуп, ҳҳәынҭқар акәша-мыкәша, зыԥсы иаиааиз ауаа рыла, зыхы иаиааиз ауаа рыла, еилых ҟамҵаӡакәа, еибадыруеит, ауаа зегьы еибадыруеит. Уажә саргьы абри аара сҳәоит, аха сумдыруеи, сымч зықәхоуп, изқәымхоуп. Убыс ҳдоусы-ҳамч зықәхо дырны, иҳалшо дырны, иҳалымшогь дырны, иҳалымшо ҳалшошәа ҳаибамжьакәа, абас иҳамоу закәу гәаҭан, ахә ақәҵан, апату ақәҵан, ашьаҿа ԥхьаҟа ҟаҳҵар, абас встречный ҳәа ҳазҿу. Ҳаиԥылоит, ҳаидгылоит, жәахырла абас ҳҽеидкыланы аҳәынҭқаррагьы ԥшӡаӡа иҟаҳҵоит, ҳмалгьы амал қамса пату ақәӡам, ахаангьы аԥсуараҿы уи цәгьала иааугаз цәгьала ицоит рҳәоит, уи пату ақәӡам, пату зқәу ԥхӡашала, хшыҩла, намысла иурҳаз убри ауп, аҿаргьы изааӡо, уҩнаҭагьы уеиҿызкаауа, имыцхәу мыцхәуп ҳәа иаҳтәӡам. Убри аҩыза аилкаара ҳмоукәангьы, асоциалтә ԥсҭазаара аҟны абас аиҟарамра ҳамазаауеит, абри абас ԥсыхәак азутәуп, иазхәыцтәуп, ахшыҩлаҵара аҭахуп, нас абыргцәа, ԥыҭк здыруа, ԥыҭк збахьоу, равторитет аԥсҭазаараҿ ишыҟоу идырҳаз, аныха инамҵагылан, абас ауаҩы аныха амц узҳәома уамҵагылазар, убас икаххаа иҟоу, зыԥсы цқьоу, зыхшыҩ цқьоу, зынамыс цқьоу, ҽыԥныҳәа змам ауаа реидгыла ҟазароуп ажәлар раԥхьа игылоу. Ауаа, ӡәымкәа-ҩыџьамкәа иҳамоуп ҳара убырҭ зегь ԥшааны, зажәагьы цқьоу, зыхшыҩгьы цқьоу, уара абри ииҳәаз, зиҳәазеи ари, уи аҟара ҿа имаӡам, авторитет имаӡам ҳәа акәымкәа, измоу ауаа ажәлар рҿы иҟоуп, убырҭгьы рыбжьы ҳаҳауазароуп, аҳәынҭқар ихы иаирхәароуп убри. Идәықәиҵаз ауаа, идәықәиҵаз убри рмаҟа ааԥҵәаанӡа, убри цәгьарак ҟалазар, бааԥсык ҟалазар, убри ирыӡбаанӡа иаԥырымҵуазароуп, ус еиԥш иҟан ажәытәангьы. Иҳамоуп ҳара убарҭ рҩызцәа ауаа, рыхьӡ-рыжәла аадыруазароуп, аргама иаҳбаратәы рымчгьы аадыруазароуп, иаҳныруазароуп ҳәа сгәы иаанаго. Абыржәшәа рхеидкыла иҵегь ирӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, хымԥада. Ирыӡбаз ҳбароуп, ажәлар ирбароуп. Ӡбашьак абас цәгьара уск ҟалар, бааԥс, иҟамлар ауӡом, Анцәа абзиара ҟаҵа. Ирыӡбароуп убри. Аҳәынҭқар иацхраароуп, еилгазароуп аӡыхь еиԥш. Аҵа казказуа иҟазароуп ианакәызаалакгьы. Даҽакы сзааҭгылар исҭаху, иҟоуп нас аҳәынҭқарратә зҵаарақәа, ҳгәылацәа, мамзаргьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирдырырц иҟамло. Аха иахьа еиуеиԥшым ахархәагақәа ҳхы иархәаны ҳанцәажәогьы, атәым бызшәа ҳхы иархәаны, ҳмилаҭтә зҵаарақәа, ажәлар ргәы иҵхо, џьара ицәырумгар иҟало исакралтәу уи акы, насгьы иара ҳара ҳамҩа ҳазну еиҵазҟьаша, ҳамҩахызҟьаша амаҷ аду аналҵо ҟалар ҟалоит аԥсҭазаара аҟынтәи абри амаӡа, маӡак ҳамазар акәӡами, убри ишԥеиқәырхатәу? Аҟәыш амаӡа имоуп. Агаӡа дызҟәышхаӡом. Ҳәарада, амаӡа, аҳәынҭқар амаӡа, ажәлар рҟәышра, ршәындыҟәра, ахьы зҭоу рыхшыҩҭра, урҭқәа зегьы-зегь ҳасаб зутәуп, ҳәарада, аха ани имхәыцӡакәа алапҟьа зыршәуа итәы мариоуп. Уигьы днызкыло акы ыҟазароуп. Алапҟьа иршәуа иара ихы иақәшәартә иҟаҵатәуп, ҟаҵашьак амазар. Хәыҷык иааинырыртә еиԥш. Амхәыцра, ихәыцуеи имхәыцуеи? Ихәыцуа дрыцҳауп, ихәыцырҭа рацәоуп. Имхәыцуа дрыцҳаӡам, уигь дрыцҳауп. Дызларыцҳауа издырӡом. Ус еиԥшгьы ыҟоуп, аха уи хәшәы змам акагьы ааӡам. Зегь ишәатәуп, изатәуп, икапантәуп, ишырҳәо еиԥш, уи аинститутқәа ҳамоуп, уи зегь ахылаԥшыша, изшәаша, израӡаша, абарҭқәа зегьы-зегьы рзоуп абри ахшыҩлаҵара ҳәа шәзышәҳәогьы, иқәгылоу аҳәынҭқарра иқәнаргыло азҵаара, ажәлар рҿы хьаас ирымоу азҵаарақәа, абри доуҳа дула, ԥсыцқьала, уаҩрала, ҳара аԥсуа иԥсҭазаара, аԥсуа иԥсы зҭоу, адунеи дыззықәу ҵакыс иамоу ауаҩра, аԥсуара, аламыс, адоуҳара. Абри ауп ҳара уаҳа даҽа философиак, даҽакы ҳара иаҳтәым, ҳа иаҳтәышьҭрам. Ҳаԥсы уброуп иахьыҟоу, ҳхы, ҳаԥсы зегьы убри ҳаԥсуараҿы, ҳҳәынҭқарраҿы, ҳҿар рааӡара убри, уброуп ҳхы зқәаҳҵаша, уаҳа сара егьсыздырам. Ҟазара зҳәаз еиԥш, иаша цқьала ашьац мырҟьаӡакәа адунеи дықәуп аԥсуа. Убри афилософиоуп ҳара иаҳзааигәоу ҳәа сгәы иаанаго. Ҳдырраҭара уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Иахшьаалак ҟаҳҵозар, хаҭала шәара аԥсҭазааратә ԥышәа ду змоу уаҩуп, насгьы иҵауланы ихәыцуа, иаажәго ахшыҩҵакқәа рыла. Ҳазлацәажәоз зегьы ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсуа жәлары, ҳмилаҭ, анаҩстәи аҿиара, егьырҭ адунеи ажәларқәа ҳнарывагыланы ҳаанхарц, ҳаҿиарц азыҳәаноуп, амҩақәа рыԥшаароуп, умхәыцкәа, уаламцәажәакәа, ухшыҩ еилоумҵакәа ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа зегь са издыруеит, аӡәы идыруеит, абри имҩа ҳақәлап ҳәа иауӡом, араҟа нас ари ихьанҭоу иҵаулоу зҵаарақәоуп аҟынтәи, шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, анаҩстәи ҳԥеиԥш азыҳәаны, иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу ҵаҵӷәыс иҟаҵаны, иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭа аҟынтәи уаҵәтәи ҳаԥсҭазаараҿы ашьаҿақәа зеиԥшразар акәуи, ҳԥеиԥш абанӡаҟоу, шәара шәабанӡахәаԥшуа убри аус? Ҳԥеиԥш шәага-загас иамоу, иаҳааӡо аҿар роуп ҳашьҭахь иаауа. Убырҭ ирызнаҳго. Ҳамци ҳҵабырги, Аиаша рызнаҳгар, ашанс ҳамоуп ԥхьаҟа ацара. Убри аҿар шаҳааӡаз, дара рзыҳәан пату змоу, рыԥсҭазаара ҵакыс иамоу, убри ҳақәгәыӷуа ҳаҟазароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Раԥсуара, руаҩра, ргәабзиара, рхәыцшьа иабанӡазыҟаҵо, иабанӡазыҟаҳҵеи? Ҳуниверситет аҿы иахьиаҩызоу аҿар азҳара иаҿуп, хықәкыс ирымоу, хырхарҭас ирымоу, уаҵәтәи амш ишахәаԥшуа, ҳара иаҳбарҭоу, иахьынӡаҳбарҭоу, абас ҳаиқәгәыӷуа, абиԥара, ажәытәи аҿатәи абиԥара абас реибааӡара, ргармониа, абри ҳақәгәыӷуа ҳаҟазароуп. Убриоуп ԥеиԥш нас ара избо, иаҳҳәап, иара саргьы нас ҵараиурҭа, ҭоурых змоу сахагылоуп. Избои убра? Такәаамҭа сыԥсҭазаара ӷьырак зқәысҵаз, сақәгәыӷуа сыҟоума? Ааи, сыҟоуп. Ицәгьаӡам ҳәа абас иазысыԥхьаӡоит, ахәшьара асҭоит. Шәага-загас сзықәгәыӷуа убриоуп, ишԥарго, ҳа ҳанаҟам, аҟазара иахӡыӡаауа, абиԥара ҳазааӡаз ирҭынхаз убри еиҿкааны имырӡкәа, еиқәырханы иргома, амаҵ руама, мамзаргьы икажьны иаԥырҵуама, рыла имырбаӡакәа, аӡә ирҿиамҭа ишԥазыҟоу, асаба ақәырхуама, иахӡыӡаауама, убырҭқәа зегьы ашәҟәы ишԥазыҟоу абриаҟара аԥсуа литература зырҿиаз акорифеицәа, агеницәа, шәышықәса рыҩныҵҟа адунеи аан зыбжьы газ ауаа дуқәа, Баграт иеиԥш иҟоу, егьырҭ рызегьы, Фазиль иеиԥш иҟоу, рҩымҭақәа ирыԥхьоума, убри ишԥазыҟоу, ахәыцра ишԥазыҟоу, афилософиа ишԥазыҟоу, адоуҳа ишԥазыҟоу, абарҭқәа зегьы-зегьы ҳара иаадыруазароуп дара зусҭцәоу. Абиԥара, ԥхьаҟа изго абаҩхатәра злоу ауаа, анаукаҿы, ган-ганла зегьы, абри асоциологиа, социологический опрос ҳәа изҿу аиԥш, убри ҳара рыхьӡ, рыжәла ашәҟәы ҟаԥшь ианҵаны иҳамазароуп. Абри абри иоуп, абри абри иоуп, абри абри илшоит, абри абри илшоит. Абри иҳалымшо закәи, иҳалымшар ҟалашьа амоума? Иаадыруазароуп иахьҳахьуа. Иҳамоу иреиӷьу зусҭцәоу ҳдыруазароуп, иԥсыҽугьы даадыруазароуп. Убысҟаноуп аԥеиԥш анҳамоу сгәы иаанаго. Ажәакала, иахьа шәнапы злаку аус аҟны ижәбоит, аԥеиԥш змоу аҿар аус рыцыжәуеит, шәрыдгылоуп, имҩақәышәҵоит, иҟоуп. Убри алагьы иаҳҳәар ҳалшоит ҳара, аԥеиԥш змоу милаҭуп, аԥеиԥш змоу ҳәынҭқарроуп ҳәа. Абри ацәаҳәақәа рыла иахҳаркәшар сҭахуп уажәтәи ҳдырраҭара. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, иаҳзыԥҵәаз аамҭа ахыркәшарахь инеиуеит, иахьа ҳалацәажәон ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аиқәырхара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Амиран Адлеиба ҳаиҿцәажәон, иҭабуп аиҿцәажәаразы. Иҭабуп, абзиара шәзыҟалааит, ҳауаажәлар аԥеиԥш лаша шәзыԥшызаап. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиа еибаҳҳәалааит.